Joto no phoing kaham, Chubagra Jisu Khristo ni mmung baoh ye. Tini yo bo phuaing bsing yo Isor ni kautma sisa. Bo mti kautma no sisa snunglai phi ya nai baoh panda wo hing ye bo jora ang laphai mi. Taoh wo bo phuaing ni prathona pai ye, Isor ni kautma no khnalai phi ya nai baoh panda wo ro chung brouh bangma phuaing ni prathona, morning prayer chung khelai phai mi. Are baoh ye nang joto pho phuaing prathona khe nai pho tongnai khe, khe ya pho no tongnai khe, tini saha ni baoh panda wo sisa chámung ri ya nma sa bara ha khe ye Isor ni kau no chounglai ya nai baoh panda wo Bible sisa porelai gra na. Sinrungma kabaumo, the wisdom's invite hingmo se. Abo no chung sisa mti kautma msung, sunghama mtang tang kholma ni ching yo je gothe thing yo chung thaohlai, thaoh na. Pore na, sinrungma le doli ktor rao wo, hahthi rao wo khorang ktor khe chrih ye sa tong ha. Kila bkhrouh sahka wo tong ye chrih ye sakhouh tong ha. Doli ni kila doka rao wo tong ye se kau sa tong ha. Are brouh ksung rao, bsuh baluh ri ye nrao brouh ksung khe tong ni mchu na? Munghamya sanai rao, bsuh baluh ri ye munghamya sa ye sa ni khatungnang nai? Akhe bkha kaya rao sinrungma no naisleh nai, akhe khoraimo no bkha ri khna di. Nai di, ang aini choungmo bthaima no nini thing yo lukhlai ri nai. Ang nrao no aini kauthai rao no siri nai. Tma hing khe ang nrao no reing ha, akhe nraobu khna ni choung ya. Ang biyag tuisa ye sa ha, keha pho gona khe ya. Akhe nrao le aini jesuh kau kti rimo no yachaohsao ya. Ang khoraimo no thaiha pho lasao ya. Ang pho nini bipod ni sal wo mnoi ye tong nai. Krima thota chá phuh wo ang kaumung chrao mnoi nai. Nouhbar ktor phai dei krima nrao ni thing yo buphai phuh, akhe bipod rao chokro dei nrao thing kláiphai phuh, akhe kekto bai kosla nrao ni sahka wo kláiphai phuh wo, joto se ang no reingsa nai. Himba arphuh le ang kau sakhlai nai ya. Brao ang no saohthaih ye rtuh nai, himba ang no brao mai nai ya. Tma hing khe brao sinrungma no naisleh mi, akhe Kchusoyang no kri yag naima no nai ye la ya ong mi. Aini kau kti thaiha pho la ya ong mi. Akhe jesuh ang khoraimo no saohkate mi. Are ong mi se brao le brao tangmo bthai no ma chá nai, akhe sasaoh ni burdi hamyama bthai no se hohpung ma chá nai. Tma hing khe choungkhlai choungsa kroima brouh rao le brao pheh thanngmo lama se brao no mthoi ou. Akhe bkha kaya rao no le brao saoh keha ni bsangmo bthai bai se mthoi yag ou. Himba aini kau khnanai brouh le kri yag nai kroi khe tongnai sei. Akhe hamyama krimo kroi bai kchangma khe ma tongnai sei. Isor ni sasokthar pormo chini joto ni sahka asirbad khe ni thou. Tini yo khaphang ni takhumkhu rao, Isor ni kautma wo ro sinrungma hing chung nuh ou. Akhe Bible wo chung nuh ou, Kchusoyang no krimo le sinrungma ni yarung hing yag ou. Kchusoyang no krimo se sinrungma ni yarung. Boro chung si yama le sinrungma no le kma no sa mi klái. Sinrungma chung hing ya sing khe simoma hing chini thing yo keha mungha tongphi ou. Simoma chini thing yo knowledge. Lekha rao pore khe chini thing yo knowledge bara ou. Akhe jeba pho chung snung khe chini thing yo knowledge bara thanngphai ou. simo ma bauphai ou. Being bai siri yagmo ni deing pho no chini simo ma le bauphai thanng ou. Naimo, nuhmo, khnamo ni deing ching yo pa abo no le sle phai mai ou. Himba abo le simo ma ongmo ni baoh ye, abo le sinrungma le ong ya. Sinrungma hing yagmo khe, baihso khe chung sa ha sing khe, kau wo nini gari khe nung chála tong phuh wo brake fail hing nung si thanng ha, abo khe simo ma. Brake fail thanng ha sing khe nung brake khe nai hing ye nung choung ye, abo brake fail ong ye tong phuh wo, brake khe saoh draoma ongphi mai nai hing ye nung nijer choungkhouh ye, saoh draoma no nung rtuh ye, saoh drao ruhmo khebu, abo khebu sinrungma hing sa thanng ha. Kau wo nini buskang wo nung lama hing tong ha, buskang wo khe bsa tong ou hing si ha. Akhe bsa no saohphe naima nini khaphang simo ma khe abo khe knowledge ong thanng ha. Himba bsa no saohphe naima, bsa no dumlai thing yo paiphi naima slái pathor rao de, akhe kol keda rao de, abo dei khe tui ye, ron khelao saohmani nini khaphang wo burdi souhphaimo khe abo khebu sinrungma ongphai ha. Si ye thanngmo ma no láiphla ye thanngnaima, abo ni thing yo souhphai khe, abo no sinrungma hing yag ou. Nung blung wo thanng ha, aboro le pia mthoih tong ou hing khe abo no kakhuing ye hing ye naima nini khaphang wo souhphaimo, abo no sinrungma. Are mi takhu rao mkhu rao, tini yo Isor ni kautma le boro se sa ou. Kchusoyang no nung kri ya sing khe aro pho abo no phai ya ong nai, phola jila wo le. Kchusoyang no chung kri ni si khe, Kchusoyang Isor no chung kri khe abo dei ma no chini thing yo souhphai ou. Aro yaphang ni brouh kthar rao pho, brang thing yo bipot to, to souhphai ma rao. Akhe Dayud song rao, Abraham song rao, akhe tre tre chung nuh wo aboro wo, Samson song rao, wo Bible wo bangma tong Jehoshaphat song rao, bisi ba wo Mousi song Jehoshaphat song rao no nai ha sing khe, Kchusoyang no brang le krimo ni baoh ye, brang thing bipot to, to souhphai pho Isor thing se brang khaih ou. Isor thing brang khaih ha, Isor ni sinrungma brang mai ha. Akhe brang ni sutur ni yak ni brang no saohpheh ri ye, mchem ye ri yag ou, abo no sinrungma. Tini takhu rao mkhu rao, nini sal kaham, din kaham nung tong pho Kchusoyang no nung kri ni si ya sing khe, abo sinrungma nung no reing ye chrihkhau ye tong ou, boro sa ou, sinrungma le doli ktor ro se hahthi rao wo khorang ktorma khe chrih ye sa tong ou. Isor ni deing ching yo sinrungma tuikhouhmo mai mai ya nai ni baoh panda Isor le je thing pho maithaomo khe se bung le tong ou. Somoi jora je maimo no nai ye, sikhouh ye Isor le kthang se hing si ya man baoh panda wo, nini baoh panda wo bung tongsa ou. Himba abo sinrungma ni reingmo khorang le buktui ni deing phai hing khe Isor ni khorang dei se phai nai, Bible ni deing chura se phai nai. Abo sinrungma taoh ni purthimbi yo coronavirus hing ye chung nuh ou. Boro krima thota cháma no chini baoh panda wo souhphai ou. Arpho bo bini saohpheh ye tongma bai, bo ni somoi yo pho khakhom ye tongma Isor chini thing yo kau rimo tong ou. Boro joto souhphai pho nang bkha thota ta chá di, pho thota chá ya ye tongnai ni baoh panda wo kma nang. Isor no uaingsouhma saingphlai di hing yagmo rao tong ou, abo rao no sinrungma. Akhe bo purthimbi yo abo dei khe no sinrungma le chrihkhau ye, doli ktor rao wo, kila rao wo, akhe kila doka rao wo tong ye kau sa tong ha. Akhe brouh chung chung khe baluh ri ye nuh ta tong sdi. Akhe mphuh wo nung khaphang slái ya mani, nini icha khe ye chánchumo nunchumo khe ta tong sdi. Himba Isor ni sinrungma le nung no kma no sikhouh ri mchu, ajang jela se nini khaphang hoih sdi. Ang khoraimo no bkha ri, ri khna di, nai di, ang aini choungmo bthai no nini thing lukhlai ri nai, ang nrao no aini kauthai rao no siri nai hing sa ou. Isor ni kauthai jila, Isor ni kautma kaham jila chini khaphang hoih ha sing khe, Isor bini sinrungma no chung no siri ou, bini kauthai ni deing ching yo. Bodeima bipod somoi bai agarima somoi yo thanng tongnaima pho Bible se ba soi ye tong ou, abo no sinrungma. Abo le buktui nching yo chung mai mai hing khe, Isor no krimo ni dei se chung Bible rao pho pore ou. Isor no kri sinai rao le bini kau pho no la ou, amo ni baoh ye Isor ni kauthai bai bung kaohlai ye tong ya. Are bo kauthai ni kauthai, abo kauthai ni, abo khorang no abo purthimbi yo plouh ye tong ou. Khapherao di, khapherao di, je thing pho abo sinrungma le chrihkhau ye no tong ou. Bazar wo nung tong phuh pho abo sinrungma no chung sa khe nung sinrungma chrihkhau ye tongmo no nung khna nai. Bo purthimbi yo bipod tor phai phuh wo nung khna nai. Himba taoh kmang mi brouh bangma rao Isor ni sinrungma ni khorang no khna ya pai tong. Mang mi sing khe Isor no nung kri ya mon bo se. Kchusoyang no nung kri ni si ya bung le uainoima phaiphi nai ha bo purthimbi le. Bung hapka phai ha sing khe rosa to chá thanai se hing ye si ye Kchusoyang no kri ni si ya rao. Brouh bangma mon bo no doli ktor wo, lama ktor wo, doka rao wo khe bazar ktor ktor wo Isor ni kautma le je thing no ksaih ye tong ou. YouTube nai di, aro pho Isor ni kautma ksaih ye tong ou. WhatsApp nai di, aboro pho Isor ni kautma saih ou, himba like nung ri slái ya. Facebook rao Isor ni kautma kaham kaham rao sinrungma le khorang tok tok khe no Facebook rao pho sai tong. Brouh bangma hampanda mai ye, brouh bangma Isor no baju ye Isor ni kautma sa tongmo no nung khusa nai slái ya, like khe slái ya. Abo dei khe sinrungma je thing yo pho chrihkhau ye bung le tong ou. Himba abo sinrungma le kma taoh le chung sigra na. Sinrungma le jonom thangmo rangma no se hing ou. Isor nung bai ang no ri ni choungmo jonom thangmo rangma. Mami sing khe abo sinrungma ni khorang no nung khna sing khe, jonom thangmo rangma nung mai nai se, abo sinrungma le nung no Isor ni thing se tuibi naima se. Isor no kri ri ni nung no yak tonaima. Isor ni jila nung no tuidu le tuibi naima se abo sinrungma le. Aro abo sinrungma nung no se reing ye tong ou. Bini kauthai kaukti rimo rao no yachaoh sao ya ye nung tong ha sing khe, nang phuh le abo sinrungma no nung no sakhi ri nai. Mami abo sinrungma no Isor ni kau, chini bumtom ni simo ma joto rao wo abo sinrungma kroi ha sing khe chung bakhan ong ou, toro hare ong, tongthao cháthao jila chung hing ye thanng ou. Aro mi o takhu, nung buktui ye tongthao le chung naigra di. Nini tangmo bthai nung ma chá nou. Sinrungma le are khe no chrihkhau ye bo purthimbi yo tong ou. Isor ni kautma le bo purthimbi yo chrihkhau ye tong ou. Bkha pherao sti, bkha pherao sti Probhu ni jila wo. Hing ye sinrungma le salboi reing ye tong sei. Mami bo sinrungma reing ye ma tong khe Isor ni uaisuhmo somoi pai ya kho ongmo ni baoh ye, pai tui tui ongmo ni baoh ye nini aini baoh panda wo warning bung rimo ni khorang rao no sinrungma ong ha. Aro mi nung abo sinrungma jila wo nini khaphang hoih ye bkha pherao ruh ma se taoh le. Muiya ni mani lama se bo purthimbi le hing ye tong ha, rosa to cháma ni lama bo purthimbi hing ye tong ou, takhu rao mkhu rao. Bo ni somoi yo nung se, ang se, Probhu ni baoh panda wo bkha ri ye chung no taohnaiha, chung no snamnaiha no, bini kaukti rao no, Bible ni kaukti chung no ri yagmo rao no chung khna ye, buktui yo abo dei khe soi yagphi ha la, buktui yo abo dei khe soi yagphi ha la, bekhe bo no saohphi phi ya nai hing ye, bo Isor ni kauthai rao bai khe hor sal bkha ri ye, bo no pore phlai ye nung tong ha sing khe, nung krima kroi khe nung tongnai se. Abo nung poremo bthai rao no nini khaphang wo raja chári khe nung krima kroi khe nung tongnai. Abo ye se bo sinrungma le bodei khe no chung no sa tong ou. Mti kautma bsung, sunghama mtang tang 20 yo, tang 23 no chung nai khe chung nuh ou. Sinrungma khorang ktor khe samo no nung khna khe, mtang tang 23 wo khe, himba aini kau khnanai brouh le kri yag naima kroi. khe tongnai se hing sa ou. Bo sinrungma chrihkhau ye, o khapherao lai sdi, Probhu ni thing yo khapherao lai, zai khe tonglai sdi hing yagmo ni kauthai no nung ang se khna ye, bini kau no khnanai brouh le kri yag naima kroi khe tongnai se. Brang le krima thota chá ya ong nai. Akhe hamyama krimo kroi bai kchangma khe ma tongnai se. Thoi ya no, bodei khe souhphai ya no, hingmo kha samo rangma no kha samo kroi bai khe Isor no bo ha wo tong ye naisao mai nai se brang le. Aro no Isor ni brouh rao le rangma boi yo sorgo wo brang ni mmung rangma boi yo tong mi hing brang si ye se Kchusoyang no brang le naisao ye tong ou. Nung abo dei ma kroi ongkho mi khe nini thing yo abo Isor ni sinrungma nung no kau sa tongmo. Bazar wo nung thanng phuh pho, blong wo nung thanng phuh pho, abo sinrungma le nung no kau sa ye tong ou. Kha pherao nai baoh panda wo. Aro mi takhu, nini simo ma wo saohsnai ta la di, Isor ni sinrungma wo se la di. Abo nini simo ma le nung no kma yagma wo se tuinang mai ou. Himba abo nini simo ma nching yo nung sinrungma no se thanng join khe si di. Sinrungma Jisu Khristo ni kauthai, Jisu Khristo ni kautma kaham no se nung yachaoh ye la si di. Nung gari chalao tong pho buskang wo lama hamya, yakkhrai bai tong ou hing nung si tong, nung speed khe chalao tong pho, keha brouh bai khe phone nung no sa sing khe, nini speed no komai ye brake ka ye nung tongma, nung simai namo de. Isor nini thangmung ni speed nung speed khe khaih tong pho, nini buskang wo le pai ya naima, nosto ma, dongsaohma tong ou hing ye Isor ni kauthai bai khe nung no sa sing khe, purthimbi yo nung khaihmo ni speed no nung brake ka di. Abo ni dei se nung nang phuh wo Isor arkasa, bo purthimbi no smoih ya nai baoh panda bung jora khe phuh nung pho youhmai na de. Aro mi takhu, Isor nung no bo sinrungma bai khe reing ye tong ou. Aini bsa rao, aini jila kha pherao ye phai di. Ang le nang no bo sto hama ou. Nrao se ang khakchang rinai rao hing ye sa ou. Aro nung pho Isor ni bsala se, Isor ni bsayouh se. Nung aro nung nai ye tong phuh wo prathona khe di. Isor ni sinrungma le salboi no reing tong ou. Bung no nung kri ye, bini kau rao no nung khna ha sing khe, jonom thangmo rangma nung mai nai, abo mothaoh ya, bo purthimbi ni bipod ni pho. Khaukchima garima joto ni pho bung nung no drao nai. Tma mi sing khe Isor ni kautma se pa. Boro wo Kuare Rchamung 41 no chung nai khe, chung simai ou. 41 wo 7, Psalm 91 ni 7 no chung nai khe, saisi, saisi, saisa, saisi chi pho nini samo yakgra yakchi yo klái ye thoimai ou. Himba nini samo stenai ya, nung mkoih bai se nai ye tongnai, nuh tongnai, brouh hamya rao no kongphu su yagmo. Ma hing khe nung le Kchusoyang no asra lathai khe la mi, Chutherha no nini tongthai khe la mi. Hamyama mungha pho nini thing yo kláiphai nai ya. Thoimari nini tongthai yo stehphai nai ya. Ma hing khe je nung thanngmo lama wo nung no nai ye mruh tongnaima bini angel rao no khenai se. Nini yakgra yaksi yo saisi, saisi chi klái ye thoi pho, abo rao no nung nuh ye tongnai, himba nung aro mai sing ya nai ya hing no sa mi se. Kchusoyang no nung asra la khe, mang mi Kchusoyang no asra lamo se sinrungma ong ha tini takhu rao mkhu rao. Bung le mthoi nini phola no thoipai yakgu, hor kundul khuising mai naiha pho bung se, akhe nung no jonom thangmo rangma ri ye sorgo raijo tuinang naiha pho bung se. Hing ye nung si khe, bagraha sorgo chabi bai noroko chabi bagraha no nung bagra, nung se yachaoh la ha sing khe, bini hoih ha sing khe, Bung nung no mruh beng ye tongnai, bini kauthai se sa ou. Akhe jang bai Isaia wo le chung no sa ou, ta kri di, kri ya naima chung no sa ya. Isai duari ro chung no sa ou, kri ya naima chung no khuha pho sa ya. Nung bai ang tong ou, bkha tho ta chá di. Isaia duari song 21ma, mtang tang 15 no nai khe, Isai duari song 21ma, mtang tang 15 no naiphi khe, ta kri di, ang nung bai tong ou, bkha ta bai di, ang le nini Isor se. Ang nung no phainang khe tuisa nai, nung no nangkhruh nai. Aini yakgra, yaktouh phaing bai nung no rom ye laruh nai. Derjat hamya chini sahka klái pho, ta kri di. Isor ni bsayouh sasla rao, Jisu Khristo no asa di, Isor se nung no, nini Isor bung se ong nai, akhe bini yaktouh phaing bai nung no rom ye bung se mruh beng ye tong nai. Akhe ni bini yaktouh phaing, bini yakgra bai nung no rom ye laruh nai hing sa ou. Aro bai Isor no nung asa di. Khaphang phainang khe ye khathoimo bai khe Probhu no asa ye tong di. Abo bai khe se nini baoh panda saoh draoma tong ou. Akhe Kchusoyang no khathoi di. Bo se sinrungma ni khorang rao le. Himba Kchusoyang no asa nai le, phaing kasa phi nai se, tauling dei kchu wo kasa nai se. Brao khaih ye leing nai ya, brao hing ye pho phaing baikhlai nai ya. Jeba ni somoi yo Kchusoyang no asa naiha nung ha sing khe, khaih ye pho nung leing nai ya, hing ye pho nung phaing baikhlai nai ya. Tauling dei khe kchu ha wo bisa nai, tauling no nung simai nai. Tauling gurda rao, tauling rao le nai di. Chumui yo brang chuma khe brang bisa thanngmai ou. Nouhba ktor, joto jesuh khe phaing ong pho brang le, abo no biphla ye chumui yo bi thanngmai ou. Abo ha sing khe nouhba rao brang no sihsouhmai ya ma bo purthimbi ni cyclone rao bai pho nangsouhmai ya khe brang bisa thanngmai ou kchu khe. Ma mi sing khe brang ni thing yo phaing tong baoh ye sa mi se. Abo dei khe no khathoinai boi Kchusoyang no asa thai khe ye, Kchusoyang no asra la ye, Kchusoyang no snaih thungla kathe koro lanai rao le, purthimbi ni bipod tui dei tor phuh pho brang le, being no khamsangnai rao se brang ong ou. Ma chaya ma nuh ya ano hingmo ni krimo ni khasamung brang khe tong ya kroi. Brang ni khaphang wo khakhommo se phikhlai ye being no brang khakhom mai ou, hallelujah. Abo dei khe se brang ni thing yo, abo dei khe no raing per ye being leing ye tong phuh wo pho khakhom mai ou. Being bai khakhomma brang thing yo tong mi hing si ya ye brang ni chehra wo nai ye, khakhom khom khe nuh mi, rangkhau poicha ira mukta brang thing kroi phuh pho, being khakhomma saing ou. Hangko, aini kau uaingsouhma saing khruh ka di. Hangko, Isor ni kau ano saphai sa khnari ka di, hing ye being bai nung no saing ya nai. Abo le buktui nching yo, Isor no krimo dei nching yo se abo phai ou. Isor no nung kri ha sing khe bini kau no nung la nai, abo no sinrungma le. Abo bini kau dei nching no nung bai ang no reing yag ou. Bini kau dei nching no Isor no chung simai ou, bung le poiso se. Bini kau dei nching no Calvary cross wo, chini baoh panda cross wo bung chini saohslái bu dugu kanda kong ye chung no chini pap no bini dei nching yo khoma khe yagmo rao ni kautma kaham no chung khnamai ou. Bo ni dei nching no chung noroko hor kundu wo kláima ni chung youhmai ou. Aro mi bo kauthai le bo purthimbi yo je thing zaga pho taoh pluh khau ye tong mi. Abo kauthai dei khe Probhu ni thing yo nung no tuibi ya nai baoh panda wo, nung no reing ye tuibi ya nai baoh panda wo, kauthai se je thing yo pho pluh khau ye tong mi se takhu rao. Are baoh ye nung Kchusoyang ni khorang, sinrungma ni khorang nung yachaoh di tini. Sinrungma le je thing no pluh khau ye tong ha, takhu rao, Facebook wo pho pluh khau ye tong ha. YouTube wo pho nung naichumo tong ou. Abo ni slái Isor ni kau no 5 minute de, 10 minute de pho khna nai di. Aphuh sinrungma ni khorang no nung khna nai. Akhe abo mthaoh ya. Sinrungma ni deing yo ching se, being no pho nung tuikhouhmai nai se, abo no nung yachaoh lamo ni deing yo. Being pho nini deing ching se sinrungma ni kau nung saihmo ni deing ching se. Isor no being nuhphai phi nai se, Probhu ni basu ye tongnang si thou. Are mi o takhu mkhu rao, Isor ni sinrungma le abo dei kheno doka lama rao wo, doli ktor rao wo reing ye tong ha. Lama nouhkhla, moidan kuar rao wo, je thing yo se sinrungma le kluh khau ye tong ha. Nini samung khe abo sinrungma no yachaoh lama se. Abo le sbo hing khe Jisu Khristo bini kautma kauthai rao se. Abo no yachaohmo ni deing yo nung bo purthimbi yo pap tuke paimai yama no nung chemaimo lama tong ou. Norok wo nung thanng tongmo ni kha pherao ye Probhu ni thing yo thanng ye sorgo raiso ni brouhma lama pho tong ou. Khe bo purthimbi yo bipod jater jat souhphai phuh pho, abo no mai yag ya ye tong ya mani, abo no uphla mai ya naima phaing Isor nung no rimai ou. Beingtai biaram pho nung no mai yag ya le hing sa ya. Himba nung mai yag nai, himba khathoinai rao le sinrungma brang khe tong ou, uphla ye brang thanng ou. Bipod agarema somoi yo pho, Kchusoyang bai brang tong ye, khakhom ye brang tongmai ou, uphla ye thanngmai ou. Thoimoma rao pho khathoinai rao chung mai ya ya, mai yag ou, himba thoimoma chung mai yag phuh pho, Jisu Khristo bai abo no láiphla ye thanng ou, brouh bangma khathoinai hingsaonai rao. Abo le buktui nching ha sing khe Isor ni sinrungma brang khe tongmo ni bo se. Brang ni khaphang wo se Isor ni sinrungma tongmo ni bo se. Aro bo se brang khakhom ye, jeba no brang khusi khe uphla ye thanng ou. Abo dei khe nung láiphla mai nai Isor le nung no reing ye tong ou. Aro mi sinrungma ni khorang no khna di. Akhe se nung krima kroi khe hamyama sal wo nung tongmai nai. Isor bini kauthai sakhouhmo chini joto ni sahka asirbad khe ni thou. Uaingsouhma sai na. Abraham Isor, Isak Isor, Jakob Isor, tini yo nini kautma kaham no sraha sharing ma khelai mi. Bo phuaing nung no chrehsa jora ni sal wo, somoi yo Apa, nung no nini khorang rao no khnama, sinrungma ni khorang mo ni kautma no, sinrungma ni kabaumo mo ni kautma no sakhouh ye khnalai thing ou. Probhu, je khnanai rao ni khaphang wo nung phola bai kau sa di. Akhe abo ni deing no Apa Isor asirbad mai ye, leing ye paileing tongnai pho brouh bangma tongpai ou. Rangma no khasamo bai Apa, leingpai tongnai rao pho tongpai ou. Bipod klái ye Apa, garema klái souhphai ye Apa, depression ong ye, nouhsingkho wo santi kroi khe tongnai nouhkhong pho se tongpai nai se. Aro mi brang baoh panda pho ang prathona khe ou. Apa Isor Jisu nini mmung bai khe khakhomma brang khe souhphai nang si thou, akhe phola Soitan bai kha ye Apa Isor baihkhouhmai yang tongnai drugs bai Apa, arao bai akhe Probhu sigdi ganja bai, den right bai nai rao pho no tongnai. Akhe broi chla jila ni lama wo pho tongnai. Khe jater jat brang khe uanamo tongpai nai se. Brao joto no pho Jisu Khristo ni mmung bai khe chung kheng ou, hallelujah. Jisu Khristo ni mmung bai khe chung kheng ou, hallelujah. Jisu Khristo phaingnang ther ni mmung bai chung kheng ou, hallelujah. Nung phaingnang ye khakraoh khe di, Jisu Khristo ni nung youh ha, hallelujah. Calvary cross wo Jisu thoimo ni dei chung nung no phiouh ha, hallelujah. Nini saohstai se Probhu mai yagpai ha, hallelujah. Are mi Jisu Khristo ni mmung bai nung no ang kheng ou, hallelujah. Khathoimo bai nung hingsi di tini ching yo. Jisu no snaih thongla kathe kor khe lamo bai khe nung hingsi di. Probhu nung no hamya wo sinrungma bai nung no reing ye tong ou. Bini Bible ni kauthai se Isor ni sinrungma le, abo ni deing chi se nung saohphehmai nai norok no pho, hallelujah. Abo dei khe no abo sinrungma Isor ni kauthai no nini khaphang wo samung tangnang si thou, hallelujah. Taoh nchi thoimo sal souh ye hanjora wo nini khaphang pailingmo joto Jisu Khristo ni mmung bai khe lengmai youh nang si thou, hallelujah. Taoh wo no abo no souhphai nang si thou nini jibon no, nini thangmung wo, hallelujah. Nung yachaoh sao di, hallelujah. Khristo ni maya, Khristo ni kauthai no nung yachaoh di, nini khaphang wo nouhthaoh la sao di, taoh wo no nung youh nai, hallelujah. Bo no se ang sakhouh ou. Probhu, brao ni khaphang no leing ye paileing tongnai joto ni khaphang no nung Phola Kthar bai bodei khe khamsangmung, Apa, khakchangmung souhphai nang si thou. Apa Isor, abo ni deing no Probhu, nung brao no yakgra yaksi bai Apa, hazar hazar thui ye klái tong pho Probhu, mkoih bai moha nuhma khe dei Apa, brao no nung yak drao ye, nung no no snai thongla kathe karuh khe la ye Probhu nini sinrungma no mai ye salboi, bodei khe hingmai ya nai nung no kri ni sinai rao, nini kauthai no Apa sal hor sal kha rinai rao ongmai ya nai, Phola bai nung brao ni khaphang kau saja ni hing ye chung no tuikhouhnai Jisu ni mmung bai saing ja ou. Amen. Joto no sal kaham. Asuh no tini chini Isor ni kautma le ong ha. Boro wo tini yo phuaing ro wo, phuaing boi yo chung ro phai phai ye Isor no uaingsouhma sainglaimo zaga se. Taoh khe chung baihkhouhlai ye, ajang srahha tong ja di, ang nono mano nai. Ang nang sisa mani phnuh chung ou. Abo khe chini pho khelai phi ou ro area wo. Jang bai khe ang aini earphone ang sing ra nai. Boro chung mui rao, muithai rao kailai ye ministry yo ang buskang rao wo nouh rao tanglai ya mani side rao chung khelaimo tong ou. Jang bo yak thir kroi ni aini camera tuima kroi ni o bo khe chung huh khe bono tangla, ada khe tanglai ye mui kailai nai rao, muithai rao kailai pai khe, bono khe chung khu ye taklai khe saulai. Ro wo chung tongnai rao khe aro Phudungsei rao ni, Sabual rao ni, brouh se para juda juda khe Asapara rao ni pho tong ou. Ro chung youth khrouh kholpheh noi ro lockdown si par se tong ou khe chung salboi samung khelai phi ou bo khe. Chung no sorkar rao bai khe sanction khe rimo khithai tang ri phai mi, bo khe hostel side, hostel ro tang ni hinglai mi. Lockdown mi moha pho raisalai mai ya khou. Boro khe hostel. Bo khe no taoh wo chung samung khe le tong khe chung manoi kailai mi boro wo. Lebu kai mi bo lebu rao. Boro khe bo khe pukhri. Bodei khe no hinglai pai chung tong ou. Joto no Kchusoyang ni mmung bai khe prathana khe khruhma ma kabo khe boro khe chung thailih rao kailai ou. Thailih, sofri hingma thailih kai. Bo khe chung mui kaimo zaga. O, bo khe chini chraiha rao samung tanglai pai tong. Abo, abo broi bsa dei khe ma keha tong ou, abo khe chini master se, English medium ni, abo khe Phulrungsei ni Joy Hamrai. Akhe pai chukra khe akhe phai ye brang pho tanglai mi. Je skang mai nai se tang hinglai ou chung le. Akhe no kchi pho kchilai ya, je khabah chánai tang hinglai rao. Aro khe tha rao chung kailaimo zaga ktor se. O boro khe chung nouh tang choungmo. Bo taoh wo bo zaga wo. Target wo khe nouh ktorma chung tang ni choungmo tong. Joto no nang khaphang rao leing khe aini contact number wo contact khe mai ou. Ang jephuh pho nani baoh panda wo je maimo jora wo prathana khe khruhma de, Isor kau rao de, counselling de, je maimo jora le ang zai khe ma tong ou ang pho. Ang bai ye trust wo ta chálai di. Nang khruhma. Bo khe gate ma khe mi kpoing mosto ha mi. Ajang khe para ang tha, jang pho para no tuh khloh tong ou. Akhe tongpai na. Khe joto chini khe uaingsouhma saing khruhsao di na. Ade khe se phuaing yo morning prayer khe phai na. Khakchang ha joto no. Sal kaham.